Desa dari mana nih bang? Emang abang nggak dikasih tahu? Emang kudunya ayah bang yang kasih tahu. Bang donda di sidon sendal ya bang. Baru dipetik aja taruh di bolong aja. Ya abang rombongan dari mana pada bawa kemana sih bang? Kok lewat kemarin main bolong aja? Maafin bang kalau kedatangan saya kurang berkenan di hati abang. Sebelumnya bang kita bilang assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bang buah pepaya buah di pasar kemarin dijual seribuan. Bang ini ayah datang bersama rombongan desa jauh-jauh kemarin cari puan. Oh jadi abang kemarin lantaran mau nyari perempuan gitu di mana? Ya iya. Emang di kampungnya abang udah habis bang stok perempuan. Lah perempuan mau banyak bang, kalau tuan aja yang mau di mana? Oh jadi emang tuan raja udah nandain perempuan di mana? Iya. Coba tolong tanya tuan raja bang, perempuan mana yang dimaksud? Bang Raji, nama calon ngantinnya siapa? Latifah bang. Oh, pola pipe. Nih bang, ayo kasih tahu yang namanya pola pipe. Ini bang yang pakai masker berbunga-bunga, pola pipe. Mana tuh? Nah, yang pakai masker biru doang, pola pipe. Iya. Kalau di belakang lagi di piring, pola pipe juga. Buset, banyak. Nah, pola pipe yang mana yang lo maksud? Buset, ribet banget bang. Nah, apa siapa ini? Nenek Latifah. Tuh, kenal? Waduh, bang Neneng Latife. Bang, mohon maaf ini bang, nggak sembarangan orang bang bisa deketin pola pipe. Nggak sembarangan orang bang bisa deketin pola pipe ini bang. Apa tuh bang? Kalau abang tahu yang namanya tempoyak, tahu. Bang, mau nyari di pasar Cikini. Daripada hajat abang nggak kesampean, mendingan abang pindah dah dari mari. Buset, suruh pindah aja kita ini. Kagak bang ambilin bang. Oh, berat hati. Masa sila masuk? Bang, ini petai kenapa rasanya busuk bang? Kalau abang habisin kagak ada sisanya. Bang, kalau abang masih mau terus masuk, abang penuhi dulu persyaratannya. Dari persyaratannya bang. Persyaratannya bang. Ngomong dari tadi. Oh, Ya, ngomong. Roti mulai ya, deh. Boleh. Rono, Regina, Nenek, Yaki. Tuh. Ya, dengan yang makanya di bawah kemari. Lah, abang. Enak ini banyak bang. Syarat yang begitu bang, syarat nomor sekian. Yang saya maksud, bang nih batu semacam susu. Buset. Oh, yang bisa kamu apa? Ya bang. Ini kalau pintu aja sama tahu yang kalau bakalan bikin kamu masuk, kalau bisa dulu lagi bisa balik. Busuk dinai. Lah berantem. Buset. Emang aja dari semua sampai kota Sentin lima isi boleh jadi pin. Nah, terus? Kalau abang mau pintu dan pasar depan. Oh, jadi orang ngadepin. Nah, Jadiin kalau gitu. Ayo, balik. Apa bang? Bang Rajali, ini ada rombongan dari kampung sebelah, mau maksa masuk sampai ke dalam. Ayo minta maaf bang sebagai juara di kampung hari. Palangin bang. Jadi gua palangin, Lu Bang. palangin bang. Palangin, gua palangin. Nah, lu palangin. Maksud baru usir. Palangin. Mang bukan ekel gitu. Usir. Usir deh. Usir. Pulang, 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 pulang. Eh, lu ada kambing kok goblok lu gituin. Nah, tadi suruh usir bang. Maksud gua lu keluarin jurus lu bang. Ngomong. Sebelum abang keluarin jurus abang, kenalin nama abang siapa? Lu pada tahu nama gua? Gak ada yang kenal bang. Songong banget emang. Eh bang, kenalin nama gua Rojali, orang yang manis buat Dri. Iya. Musuh pantang gua cari bang, kalau ada pantangan bakal gua lari. Buset. Ah, pantang bakal dia lari. Jago. Pantang bakal dia menghindar. Yang udah habis bang diinjak-injak. Ya. Bang, soal ini. Ternyata dia bener bang. Habis tuh kalau main palang pintu kalah mulu, kalah mulu. Sekarang nggak bakalan kalah. Kudu menang. Bang, nggak menang. Demi pola tipe. Demi bawa gua. Ah, lu itu. Iya. Ah. Demi siapa? Demi baru dia. Demi bawa gua. Tapi ya. Tapi. Lawan bang. Jadi gua lawan. Sebelum lu lawan, keluarin jurus lu. Jadi gua keluarin bang. Keluarin jurus lu bang. Terus yang keberapa ini? Yang pertama bang. Pertama. Yang kedua. Kedua. Yang ketiga. Tiga. Yang keempat. Empat. Kelima. Lima. Enam. Enam. Tujuh. Tujuh. Lu mau ngeluarin jurus kemana? Yang bener yang mana bang? Lu bang jurus yang semalam. Yang semalam. Nah, sip. Gua keluarin. Musik. Hei, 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 bang, bang. Nah, kamu tidur ya? Tadi semalam. Iya, gua salah ngomong. Jurus yang gua kasih semalam, bukan jurus semalam. Ya tidur semalam ya tidur. Iya, benar sih. Nah, jurus yang semalam ya. Sip. Gitu memanggil bang. Lalu nih juara selanjutnya. Punya. Wah, juara lu. Lu tahu ini bang? Apa itu? Enak gua namanya. Orang goblok. Buset. Ini kolom dari gua apa nih bang? Oh, Ini gua berapa ada isinya nih? Coba mau tahu? Percaya nggak? Ya. Dua. Tuh, itu nggak keluar. Di tempat kecil dulu bukan di dia. Oh, iya. Ada di tempat kecil. Ada yang nolongin kita bang. Iya. Siapa yang berani nolongin kita? Nah ini yang cari. Ya siapa yang Raja bang? Ini dia. Lo yang namanya Raja. Nih dia. Gua, apa lu? Kan gua bilang yang ini. Lo yang namanya Raja. Betul bang, gua bang. Bohong lo. Kenapa emang? Said sama lo. Ya. Allah anda. Bang, lo kata orang dulu bang, kata si pisau gue jatuh. Cakep. Ntar kata gue ngapain? Ah. Ya kata nih pak, dari rumah cinjang nih bang kena bentung. Urusan bang gue yuk, gue yang belain. Jadi yang mau ngebelain bang? Gue yang belain. Bang, kalau pergi ke Senayan bang, hati-hati jangan izin. Ya. Bang, daripada hajat lu nggak kesampean lu pilih mati apa lu batalin? Batalnya lu malah udah deal gue dah. Kagak kata deal. Udah, dibayar. Lah, emang. Ya lu nggak dibayar, kita mah dibayar. Ya. Siap banget ya. Bang, kalau begitu bang dari Cianjur langsung ke Kalibata. Cakep. Gue peti isinya ini. Ah. Udah beli tiga kata bang. Ini milih mati ketimbang batalin. Set. Cakti dia bang. Jadi lu mau ngelawan gua? Ya. Gua pengen lihat mainan lu bang. Ya, jadi lu mau tau mainan gua? Ya. Bang mikir bang. Bang, lu tau si banteng yang di Ragunan? Tahu nih ke dia. Set. Kalau tahu yang namanya centeng, nih, lu lihat gue mainan. Rawis, pulang lu. Pulang. Dah. Udah segitu doang. Ya, ayo pulang. Kenapa emang? Takut gua golok. Ketimbang golok ini. Sini gua kasih amalan. Golok bang. Ya elah, percaya sama gua. Apaan? Gua kasih amalan. Gua pengen denger. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. Bang, emang apa? Makan, Bang. Lagi apa jadi drama? Sini loh itu. Kalau katanya gue di rumah, Apa? orang kalau udah makan perutnya ngisi. Benar. Udah diisi tenaganya, timbang orang peluru aja lewat. Lu lewat tembus mati lu, Bang. Oh jadi lu kalau pakai amalan gua. Lu mau main parabing, lu mau ngadu. Nah sekalian, Bang. Enak aja lu main lo. Terus, hah? Lu pulang lu malah masih di sini. Kalau gua demi hajatan lu. Pegang nih. Gimana sih lu? Gimana? Bagi lah bang lah. Mau punya juara lagi lu? Iya. Coba lagi. Lu, Gua, Bang. abang lu ini abang apa nih? Adik-adik. Kalau enggak, kalau dari kumis abangnya dia. Kumisnya udah cekisan. Adik lu tidak kalah. Ah, Masih lu mau maju. gua, Bang. Punya apa lu kemarin? Ada pantun buat Abang. Coba gua dengar. Bang, ada kepiting mencabit kerang. Kerang dicabit atas batu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, saya yang bakal ngurusin abang punya palang pintu. Buset, songong banget ini. Tongong. Jali, Tongong. Said. Saya tambah jali nih. Nama lu Jali, ya itu dah. Kalau lu mau ngurusin palang pintu gua, kudunya pasti lu punya mainan. Jadi lu mau ngeliat mainan gua? Gua mau lihat mainan lu. Jadi lu mau ngeliat? Iya. Bang. Wait, jago lu. Awas, Bang. Ayo terus. Jadi lu mau lihat, Bang? Iya. Tuh, lu liatin. Sebenarnya diliatin, Bang. Lu drone banget. Maksud gua lu punya jurusnya. Lu mau minta jurus? Jurus. Ngomong dong, Bang, jurus, Bang. Ya coba gua punya. Bang, bulan duit, jangan dihitung, baca rawi, kudu pelan-pelan. Nah, terus? Ayo malu sama arwah Bang Hitung, kalau anak Betawi gak bisa ngajar sama main pulang. Oh bisa lu. Cukup. Bisa nggak? Bisa gua sini tuh. Lawan. Gua lawan. Dan mau lawan gua. Gua, Bang, mau ngelawan lu, Bang. Bang, peci dia warnanya hitam. Kenapa? Pakainya dipaksa karena kagak muat. Nah, terus. Sebenarnya gua males berantem, Bang. Kalau dipaksa, oh boleh buat. Baik, kena kamera. Baik. Menang kalau gini. Selau, Bang. Menang kalah nih. Menang. Menangin. Gua menangin. Tapi kalau lu menang, lu nggak jadi kalah. Ayo, gimana nih? Menangin kalahin. Kalahin dah ya. Menangin aja lah. Gua udah menangin. Menangin. Bang, kalau kata orang dulu, Bang, maaf Bang, bukan cuma lebaran, Bang, saban hari penuh kesadaran. Ya. Bang, kalau menang bukan jadi ukuran, Bang, yang penting kita cari dalam kesadaran. Jadi lu mau ngajakin damai? Gua minta damai, Bang. Bang Bayu kita. Nama Bang Bayu kan? Iya. Kita masuk, Bang. Weh, belum salaman. Salaman dulu. Harus salaman. Salaman biar deal. Set. Yes. Apa jadi gua? Bentar-bentar. Lu kalau belajar sama dia. Gua gede banget kayak lu. Bang, gua depan nyanyi deh, Bang. Ah, nih. Bang, habisin, Bang. Habisin, habisin, Bang. Habis ini, Bang. Habisin, Bang. Lu kalau sudah kalahin, siapa yang bayar kita nanti? Oh, begitu? Iya. Tenang, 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 tenang. Jadi gimana, Bang? Abang jangan senang dulu, Bang. Bang, kalau ada buah beli lima, Bang, tolong dibagi tiga. Abang bagi tiga kasih ke mertua. Bang, syarat pertama emang ayo udah kalah. Tapi ayo minta masih ada syarat yang kedua. Sebutin, Bang. Bang, ada bahan, ada gergaji, Bang. Sebelum dipakai tolong biasain. Bertahun-tahun, Bang, sholat ipeh, rajin sholat, Bang, pintar mengaji. Ayo minta lagu sikehnya dibawain. Bang, dari Bengkulu sampai ke Ciawi pergi bertikai di waktu puasa. Malu, Bang, dari Bengkulu Betawi di malam lagu sini kagak bisa. Nah, gitu. Jadi nggak bisa? Nggak bisa. Bisa? Bisa. Bawa coba. Ya. Nggak usah. Bayar dulu namanya. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa taqabbal wa barik. بجلالك وكمالك على زين العباد وأشرف العباد أسعد العرب والعجم وإمام النجم طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع علم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين فمن بقي في الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين. يا عين يا عين يا عين والحمد لله رب العالمين. Nah, ya. Tenang hati, Bang, kalau istilah beginian, Bang. Bang, pergi bertiga, Bang, pulangnya bertiga. Ini, Bang, sepatu rasanya sampai benguk. Bang, dia bukan sebarang bang ya, Bang. Emang di dalam hati, Bang, lagi kita tunggu-tunggu. Silakan masuk ke, Bang. Salam, salam, Bang.